Чӑваш халӑхне ҫутта кӑларнӑ Иван Яковлев ҫуралнӑранпа кӑҫал 170 ҫул ҫитрӗ. Паллӑ пулӑма халалласа республикӑра ҫеҫ мар, ҫӗршыври чылай тӑрӑхра тӗрлӗ мероприяти иртрӗ. Вӗсене паян оперӑпа балет театрӗнче пӗтӗмлетрӗҫ. Унта чӑваш наци культурин аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнисене чысларӗҫ. Иван Яковлев тӑрӑшнипе эпир тӑван чӗлхепе калаҫма, ҫырма тата вулама пултаратпӑр. Аслӑ вӗрентекенӗмӗрӗн пӗтӗм пурнӑҫӗ тӑван халӑхпа ҫыхӑннӑ. 1868 ҫулта вӑл Чӗмпӗрте хӑйӗн укҫипе чӑваш, тутар тата мӑкшӑ ачисем валли шкул уҫнӑ. Тепӗр виҫӗ ҫултан алфавит йӗркелесе чӑвашсен ҫӗнӗ ҫырулӑхне пуҫарнӑ, вӗренӳ кӗнекисем пичетлесе кӑларнӑ. Унӑн ӗҫӗсем паянхи кун ҫухалса сая каймаҫҫӗ. Вӑл ҫырнӑ сӑмахсене паян эпир пӗтӗм республика шайӗнче упраса, тӑрӑшса малалла утӑм тӑвма тӑрӑшатпӑр. Шупашкарти 30-мӗш шкулта чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекенсем Иван Яковлев ҫулталӑкне халалласа чылай ӗҫ-пуҫ йӗркеленӗ. Тӑван чӗлхемӗр малашлӑхӗ ҫинчен пурин те шухӑшламаллине палӑртаҫҫӗ вӗсем. Чӗлхе ҫӗр ҫинче упранса юласси хӑйсен тивӗҫӗ тесе шутлаҫҫӗ. Ҫакна тӗпе хурса кашни ачана мӗн пӗчӗкрен тӑван чӗлхене юратма тӑрӑшса кӑсӑклантарса вӗрентеҫҫӗ. Кӗҫӗн классемпе эпир яланах Наталья Дмитриевнӑпа ӳнер кӗтесӗ уҫрӑмӑр. Унта эпир Иван Яковлевӑн калавсем вуланӑ тӑрӑх ӳкерчӗксем туса ҫыпӑҫтарса хутӑмӑр. Ку ӗнтӗ кунта пӗрремӗш класран пуҫласа тӑваттӑмӗш класс таран класс ачисем йышӗ хутшӑнчӗҫ. Аслӑ классем конференцисем те ирттереҫҫӗ, хаваспах хутшӑнаҫҫӗ. Ачасене хула шайӗнчи конкурссене те илсе тухса ҫӳретпӗр. Мухтавлӑ ентеш, пултаруллӑ педагог, ӑсчах Иван Яковлев чӑваш культуришӗн тӗлӗнмелле сумлӑ ӗҫсем туса хӑварнӑ. Хӑй пуҫарса янӑ пархатарлӑ ӗҫ сӳнсе лармасса, малалла аталанасса, вӑйланасса ӗненнӗ вӑл. 1921 ҫулта ҫырса хӑварнӑ халала чӑвашсем асрах тытаҫҫӗ. Телее, унӑн ӗҫне малалла тӑсма хатӗрӗсем ҫителӗклӗ. 2018 ҫулта Туслӑх ҫурчӗ чылай ӗҫ туса ирттерчӗ. Вӗсенчен пӗри пулчӗ вӑл ҫулталӑк хушшинче культура министерствипе пӗрле тата ытти организацисемпе Иван Яковлевич Яковлевӑн ҫуралнӑ кунне 170 ҫулхине паллӑ тӑвасси. Эпир ӑна Чӑваш Енре Туслӑх ҫуртӗнче те чылай ирттертӗмӗр, Теччӗ районӗнче те Кӑнна Кушкинче. Паян ӗнтӗ акӑ оперӑпа балет театрӗнче вӗҫлени, кунта ӗнтӗ парнесемпе чыслани, ҫак ҫулталӑк хушшинче ӗҫлесе ирттернӗ ҫынсене чыслани. Иван Яковлев ҫулталӑкӗ кӑсӑклӑ уявсемпе пуян пулчӗ. Вӗсене пӗтӗмлетнӗ май тухса калаҫакансем ҫамрӑк ӑрура чӑвашсен йӑли-йӗркипе чӗлхе пуянлӑхне ӑша хывас туртӑма вӑйлатмаллине каларӗҫ. Иван Яковлевичӑн ӗҫӗсем халӑх чӗринчен нихӑҫан та тухмасса, малалла та аталанасса шантарсах каларӗҫ. Аслӑ вӗрентекенӗмӗре халалланӑ мероприятисене хастар хутшӑннисене тав хучӗсемпе чысларӗҫ. Вӗсен шутӗнче Иван Яковлев кун-ҫулӗпе ҫыхӑннӑ чылай ӗҫ хатӗрленӗ Чӑваш наци телерадиокомпани те пулчӗ.